Ya. Ya, mami. Ya, nos vemos, chao. Bueno, ya, chiquitito. Uy, weón, grabé justo. Ven para acá, weón. Estáis perdiendo los medios. ¿Verdad que estamos viendo el relámpago? Oh, Es que te lo perdiste, weón. Mira. Mira para allá no, mira para allá no, mira. Espérate, chica. Que mire para el cerro, mira. Mire más afuera, bo. Este weón está grabando. Ah, está mirando la ventana de la chica. Pero para el cerro, Hacia el cerro. Hacia el cerro, weón. donde está la Carol. ¡Oh! Uy, Conchetumare. weón. Y eso que no estoy ni curado. Ya, ya, chica. Ahí hablo. Ay, que se ve bacán, weón. Ah, ya. Ya, chica, ahí nos vemos. Bueno, chau. Ay, weón, la wea bacán, cagó. se vio así como todo el rayo ahí en el Sí, cerro. pues no, sí. Oh, la cagó. Ya, chao, chica. Oye, weón, la cagó en los truenos, weón. Son relámpagos. Y relámpagos, truenos y relámpagos. Falta centella, ¿no? Hoy no viste el de. Oh, weón, la cagó. Shakira. Hola, Shakira. Oye, se ve, pero. Oye, cachante, weón. Tiene que venir otro, po. Dijo la chica que están todos en el pasaje mirando para allá. Estamos esperando que venga un relámpago. Ay, cacha. Lo grabé, weón, justo. Ahí viene el sonido, mira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Es un peo, po, weón. No es un trueno, eso, weón. Shakira. Venga, Shakira. ¿Mm? Sí, pues no, aquí nomás. Quería ver. Oye, es raro, weón. Tienen razón los weones del. La chuntaron. Capaz que mañana esté lloviendo, weón. No sé si dijeron que iba a llover, no, bueno. Se demoró harto el trueno. Se demoró. Ay, weón, la raca, weón. Vamos a acercar ahí a ver si se ve un. Ay, lo grabé justo, weón, justo. Buena. No, la acabó. Ya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se está tardando el trueno, weón. ¿Sabes qué, weón? Thor está enojado, weón. Thor está enojado. Tengan cuidado. Se está demorando mucho el trueno en sonar, weón. Vamos a estar grabando ahí hasta que salga uno bueno. Y los vamos a ir a tomar el combinado que nos queda. Ahí está. Ay, weón. Ya, será hasta mañana pues.